Tikulandireni mpulogalamu ya lero ya Tikudziweni pano pa Kanema ya Times. Mapulogalamu ya Tikudziweni timakhala tikucheza ndi anthu osiyanasiyana makamaka mchengete kuti tiwadziwe mbali zina zimene inu ndi ine anthu amenewa sitikuwadziwa. Mpulogalamu ya lero tikhala tikudziwana ndi Ackson Kalaire Banda. Iwo watu ndi mneneri wa chipani cha Peoples. Mukhale pompo, dzina langa ndine Sam Kalimira. Takulandirani bwana Ackson Kalaire Banda. Ziko mwambi. Ndaona badge. Yes. People's badge. Chipani chimene chikulowa mboma chaka cha What is mama. that? Chipani chimene chikulowa mboma chaka cha mama. Mwende wako? Kwambiri kwake. Chabwino, kodi Ackson Kalaire Banda ndi ndani? Ackson Kalaire Banda ndi mwana ndithu wochokera ku Mzimba. Mzimba wake wa kwa Khosolo. Timatcha kuti Mzimba South East Constituency. Mbali ya chakunyanja uku kudwangwa Kabowa. Kumene kuja mukafika Kabowa kumene kujawo ndiye kuti mwafika ndithu kumzi kwa Ackson Kalaire Banda. Ndithu. Mwakula banji Kalaire. Tiyambire maphunziro. Ineyo ndithu mwana nzika ya konkuno ku Malawi. Phunzira maphunziro kuyambira primary Malawi konkuno. Kabowa Primary School, kukhoza mayeso, stand 8, kupita ku Livingstone Secondary School. Imene ali Livingstone Secondary School kale, panopo ndi university. Zaka 4 kumene tataphunzira, kumaliza, kubwera kumuzi. Tabwera kumuzi tamba maliza 4, nayambapo ntchito kuma factory kuja ku Ethanol Company. Ku Ethanol Company kuja napeza ndithu mwayi wopitiza maphunziro. Nazalembera nawo za polytechnic zokusana ni za engineering izizi. Ndinapanga ku maphunziro malingana ndi department imagwira nakusana ndi zimene zonse. Patwa kwa popo company yakhala ikutumiza maphunziro osiyana kusana ndi ntchito. Ndiye ndithu mwachidule ningatene kuti ndimene ineyo ndayendera choncho. Koma mbanja mwanu inu ndi nambala? Ineyo pakali pano ningatene kuti ni wa nambala 3. Ndi banja la anthu 6, amuna 4, akazi 2. Koma mkazi mulungu wathu ina anatisiya ndi pano ndi mulungu wathu mmodzi. Ndithu. Panopo mbala? Panopo timapanga sandale. Patulako sandale timakhala tiwendesa mabungwe ena ndi ena kuti mwina tukwacha ilowe mthumba. Ndiye timakhala tikuthamanga 2 3, koma ndithu ndi full time kupanga sandale. Yes. Ngati mneneri wa chipani? Yes. Udindo umene ngoona? Udindo mwachita jenkha? Iyayi ndimaganizira funso imene udindo woona. Ndiye ndimafuna kuti ndione kuti ndilowera ndiyambira pati. Ngati mneneri wa chipani ndi udindo ndithu wofunikira kwambiri. Chifukwa ndi udindo umene umalankhulira chipani. Kupatulapo kulankhula chipani umakhala ukuyankha zina ndi zina zimene zikunenedwa zokhuzana ndi chipani. Ndino kamwa la PP? Yes, cholankhulira cha chipani. Cha chipani chomwe chikulowa mboma chaka cha mawa. Mulimbikira nkhani imene? Kwambiri ndikulimbikira chifukwa ndikuziwa chimene ndikunena. Nchitano imeneyo kumauza anthu kuti mulowa mboma? Kumauza anthu tulowa mboma, komanso kumauza anthu fundo za chipani cha People's Party zimene chakonza kuti chikalowa mboma chipanga chani. Komanso kuyankha kuzina 2 ndi 3. Ndikuoneranso program yanu iyi nthawi nake mapanga interview anduna
kanda zamtengatenga kukhuzana ndiza misewizi program yani omwe napeza mwaiti ndimakonda kuyionera ndenamva nduna kulankhula mkwapanga interview akunena kuti chipani cha DPP chipani chimene anthu angachisankhe chifukwa cha konza misewu. Ndakumbukira program ya chochocho. Ina program ya chochocho, yes. Amakamba nkhani zokhudza magetsi kuti ayi boma la DPP kukonza ndithu nangasilo pacha munkanena kuti ayi in 100 days amaibanda anakonza zimenezo ndio amene kuti ayi adakonza zimenezo ndapita amene malemu bingwa mtalika. Yes manager program manager inazanigwira mtima nazaona kuti munthu achikulira pa kunamiza mtundu wa Malawi chifukwa zimene zimanenedwa program ya nthawi imeneyo sizoona. Magesi wina aliyense pakali pano kuziwa kuti ngati Malawi muno tinakhala ndi magesi okhazikika inali nthawi ya ndani amayi Dr. Joyce Banda. Nthawi 2012 pamene boma amayi amalowa mboma magesi tinapeza ali pa 260 megawatts. Amata kwa mboma 100 days anapanga njira zoti magesi achitejani akonzedwe. Magesi within 100 days tinaonjezera 64 megawatts. Choka pa 260 wonjeza 264 megawatts nabwera pa 300 megawatts. Munimba sabuna mene mbopo. Tinapanga so launch kamwamba project ya Koma India timafuna kuti magesi izapanga generate magesi about 300 megawatts. Tinaika nditu tezani phase 3 jayo tinapanga nditu kuti zithu zikhale bwino na people's party. Kusogolwa amayi Joyce Banda. Magesi nditu tinaika bwino zose mchimake. Nature ni mene Chito kuchipana ndicho kana mene. Yonena zimene zizikwa fotokozera kuti aziva kuno bwino kuti ngati pena paka kusokoneza information. Yonena zoona zabodza. Yonena zoona zizona. Zenzenyu kuti tati muone mabuku muzipeza zimene zizi. Ndiyeno 4 years ndingofuna kuyapha mene popo. 4 years yadusa ya ulamuliro wa DPP. Magesi amene tinasiya ife wa people's party tinapeza magesi ali pa 260 megawatts. Tinaonjeza ni 60 megawatts kuti afike pa 320 megawatts. 4 years yadusa paka pano kuti muone magesi alipompaje pa nasiya ife. Ndi akabanda kuti magesi project ya magesi nali ya DPP ni chifukwa chani zaka 4 zadusa izizi sana onjezere magesi kuti amina ma blackout ate. Nde mene mwana kusala. Yes. Ndi kuti kuchipana machongetsa kuti magwira ntchito. Sikuchongesa. Mesemo ndi ntchito yana. Sikuchongesa simachongesa yayi koma timakhati kunena zinthu zimene zizi. Sikuchongesa koma akhala kuti zikune zingati banja. Ukaona kuti banja wina akakunena zoyipa za banja lanu kuziwa chilungamo. Umaina kuti ubwerepo wauze kuti yayi azimene kunena sizoona. Koma zoona zake ni zakuti. Mene na panopo. Ndiye kupatula kwa magesi. Anduna jana fukuza za misewu. Kuti pa project ya misewu dingeni gender. Ufuna muzakhala nduna? Asinukira kwa manifani nene bwana sana ana manena za people's party. Nene ndi mafuna kuti ndikuonze za chipani iwo fuwa manena za chipani. Chabuti tipange program ine mudza yake ya chuchuchu. Koma none mafuna kuti mundu uze bwino. Maso muze amene kuonerani hapo. Yes. Mpando wa spokesperson wa PP. Yes. Unabwera banje kwa mpando wili wose wa kuchipani. Munthu amasankha malingana ndi kagulu kachito. Munthu sungazuke lero ndi lero mwina kuti usankhidwe pa mpando umene ujala zimatengera kuti anthu akuona kuti wagwira bwanji ntchito kuchipani. Ndiye ineyo ngati Ackson Kalaire Banda ndakhala ndikugwira ntchito chipani cha People's Party pa usogolero wa amayi Dr. Joyce Banda mmene tinayambira chipanicho mpaka pano. Ndakhala ndikulimidwa zinthu ziwiri zitatu ndiye chinakomera anthu ndiona kuti uyu munthu nditundu munthu olimbikira koma munthu atha kutithandiza kusogolera chipani. Ndiye ndi chinthu choti umasankhidwa ndithu ndiyani. Mpachibale ndo Banda. Banda mwina Richard Banda kamwe na Joyce Banda umene. Fanga siwe na mina kuonera about Ackson Kalaire Banda, Joyce Banda, Richard Banda. Mwina kapena kukaji Banda. Tukapa program na ndifusa kuti kwathu ndikuti. Ine nda photo. Kuna kusoro. Yes, na kuti ni majoka kwa kusoro kumzimba. Ndiye mtati muone retired Chief Justice Richard Banda kwa ndi Mkhatabe. Mai Dr. Joyce Banda kwa ndi Kuzomba. Ndiye zinthu zitatu izi singalumikizana. Ine ndi mngoni wa kumzimba retired Chief Justice
ndatonga kunkhatabe mai Dr. Joyce Banda ndi achiawo akuzomba ndi palibe chibale china chilichonse ine ndi Banda nditoyi mapandeka wakumsimba. Yes. Tibwerere fuso nafusalana kuti mpando unaotenga bwanji. Yes. Wena kuti anthu ndamene adaona kuti ndiyo. Yes. Koma ndali wachiwiri. Kusachitika convention. Yes. Mudagwetsa zanu. Mapanga ndale zina. Sino mapanga ndale zina. Abaleka kukonderani. Sada ndikondere koma abwana anga amene ali pa mpando chawo nthawi imeneyoyo panopo anakwera anapita kukhala wachiwiri kwa secretary general. Secretary general ndi udindo mtu waukulu mchipani, ndiye timati chief executive wa chipani secretary general. Ndiye ku People's Party pakali pano kale imene timayendesera maudindo aja timayika maudindo aja ndi anthu 4 pana wachiwiri woyamba wachiwiri secretary general wachiwiri wachitatu ndi wachinayi. Ndi convention ijayo tinasintha zinthu pakali pano maudindo sa People's Party ali ndi maudindo awiri woyamba ndi wachiwiri woyamba ndi wachiwiri basi. Ndiyeno abwana anga aja anagwira ntchito bwinobwino wa Right Honorable Nonga Chimpe. Ndiye chinakomeranso anthu kuona kuti amene akugwira ntchito munthu yuyu ayenera kuti tsopano azisunthira chifupi mundale wina aliyense amafuna kukwera. Mene ndi pano chocho nenso ndikuyang'ana kutsogolo. Ufuna kukhala president? Iyayi koma umafuna kukwera. Kuti ukhale president amanena ndi anthu. Kuti mpando wina wonse kuti utenge wokhuzana ndi kusankhidwa amanena ndi anthu. Chifafuso lina ndikuona kuti tsogolo langa pandale muliona bwanji? Tsogolo langa pandale ndionena kuti ndipitirize kugwira ntchito imene ndili panopo. Chikakomera anthu tsogolo kuti mwina azafuna kuti ndisunthe ine ndineya ndikuwakanira anthu amenewo. Koma amene ndikugwira ntchito panopo ineyo ndigwira ntchito ngati Ackson Kalaire Banda muneneri wa chipani cha People's Party. Zimayenda kuchipani Kwambiri kwake. Mwena zoda? Kuchipani kwathu ndipo zikuyenda kwambiri. Ena mwananga ndiye amakukonderani na Joyce Banda. Mau onena kuti amandikondera ninganene kuti siwoona iye. Chifukwa nchakuti kuchipani kujati ndi maudindo siyana. Wina aliyense amagwira ntchito malingana ndi paudindo ake pamene uli. Ndiyeno magwiridwe a ntchito ayamatengera ndi munthu paudindo ake pamene palili. Alili paudindo nthawi imeneyoyo. Ndiye palibe kukonda kwina kuti konse mayi ndi munthu woti amapanga treat munthu wina aliyense malingana ndi mmene alili. Mukuziwanso bwino atalowa mboma kujamo anasankha mipando yambirimbiri kukweza azimayi kukweza anthu a mtundu yonse yosiyana kwaika maudindo akuluakulu ofunikira. Ndiye mayi si munthu woti amakondera munthu yaye koma amaona munthu magwiridwe ake a ntchito ndi mmene munthu yo alili. Ndiye nchitano mchipani ndi mmene kuchekenera kuno bwino kumkweza munthu chipani uchiblasha ndi ntchito. Ya tinganene choncho koma asimuyankha mokayikira funsolo koma ndinena kuti chinthu matope sunga brush akakhala kuti awo ndi matope olota khala kuti munthu wakunena bwanji sunga brush koma chifukwa choti chipani ichocho chilipo chili ndi maziko chokondedwa ndi anthu pakemona ngati ndikuchichetemera koma sizili chonde ndi chipani chokondedwa ndi anthu pakali pano tili pa ground pena pali ponse tikutipula pakali pano nakula ni mugwira ntchito. Zikoma kwambiri. Mugwira ntchito yankula chipani tite break ndi bweraso chipena chiwiri. Zikoma kwambiri. Mmenemu ndi mmene tikuchitira pano pa Kanema ya Times. Ndipo iyi ndi program ya Tikudziweni. Lero lino tikudziwana ndi Ackson Kalaire Banda. Iwo watu ndi mneneri wa chipani cha People's. Mukhale pompo chifukwa tikhe tikubweranso mu chigawo chachiwiri. Tikulandeni chigawo chachiwiri. Zikoma kwambiri. Tima kama za chipani. Yes. Ndipo ndikutezi kuyenda. Kwambiri. Koma no mwina malaya afuna adziwe. Yes. Mbali ina yayi. Kunena kuti
mukakhala kuti simupangitsa chipani mmatani mwina kuti mmathamangathamanga menchi komano mwina zina zosangalatsa zimene mmachita njani? Ndikakhala kuti mwina sindikupanga za chipani ndimakhala kuti mwina ndikucheza ndi anthu azizanga titengane mwina tikhale malo ena ake kukambirana nkhani basi kucheza apo nditu za chimalawi choncho basi ndi kuti siku langa layenda bwino. Anthu ambiri amene akukuonani lero pano Yes. ena amakudziwani pa Facebook. Yes. Pang'ono chakuti pang'ono update chakuti muzipanga tagi kumakhangati ku kangana apo mwina zimene za mmathabwachi zimene zichati makhala ngati tikulankhula ngati mene tikulankhulira panopo ni platform ina imene ya social media imene timakhala kuti tikakhala ndi zinthu zina zimene tikufuna kuti anthu aziziwe tiyenera kuzilemba apa tikulankhula paja timalemba kuti anthu awerenge ndiye ne munthu andale kuti muone zanga zambiri zimene ndimalemba ndizokhuzana za ndale chifukwa ndimaona kuti dziko la Malawi pakali pano lasokonekera ndiyeno timafuna kuti tilembe tipezane ndi anzathu kuti tingachite bwanji kuti Amalawi mwina apulumutsidwe mwina Amalawi akhale moyo wabwino. So zambiri zimene mona tikukangana makhala kuti ife tikulemba zokhuzana ndi zitukuko mwina kuyankhapo zina ndi zina zimene anthu ena akhala kuna maboza ndi makhala kuti anthu aja kubwera sipano khala ngati tikukangana koma timakhala ndithu kucheza ngati mmene tikuchezera panopo. Mmamva bwanji mukalemba post pa Facebook kenaka mwina anthu kunyozani kwambiri mmamva bwanji? Kunyoza ndi chikhalidwe cha anthu mmene chimakhalira. Anthu ena asatha kulankhula bwino ndi anthu amaona ngati akamunyoza munthu kwa iwo zatani zathera ndi ife zimene zitende ndaula nazo ya timaziwa kuti na munthu kakhala kuti ndiwe munthu wanzeru zako inu mwanena fundo sinikugwizana naye ine nina kuti fundo ija yaso ndikuze ni fundo zanga zimene kutani ndikuziziwa ineyo ndengati ndikunyoza amanena kuti munthu amene amathamangira kunyoza mukhala kuti nzeru zatani zamthera chifukwa simuzaona ineyo ndikunyoza munthu yaye ini manena chilungamo ndilembe ndafotokozere kuti apa zili choncho apa zikuyenda choncho apa tizikuyenda choncho people zipatete atenga boma inapakhazikisa msewu wa Edingeni Road ndalama zinapezeka tinazika pambali tinapanga project ya Kamwamba tinapanga project ma project ambiri mina ndapanga timakhala tikunena ndi anthu ena aka amene afuna kupanga hijack mwina ma project ajawo ndamene abwera amakhala kunyoza kutenga zijazo kuzika kwa sokoleri awo koma timakhala timaziwa kuti kulephera munthu osalephera sanyoza. Komano ngati anenera zipani. Yes. Mmakumana kwa tsalamoni? Kwambiri kwake. Wiki yathu yomwe tinali meeting ku Lilongwe, tinali meeting ya CMD. Imene amati Center for Multiparty Democracy. Amatitana chipani, amaitana mwina mnene wa chipani, Secretary General, mwina ndi wina audindo kwakumana kumeja we board members. Makatu kambirana zokhuzana ndi dziko lathu. Neti makumana kumeja ndi anenera zipani siyana IUDF, DPP, IMCP, AFOD ndi zipani zina ndi timakati kumana kukhale mozi mwera mazi dira mozi na ndimedakhala mene pa. Yes. Komano ndizoona kuti anenera chipani nthawi zina amati kutsabodza. Kungofuna kukometsa. Nditha kunena kuti ndizoona kumene ntakunena sizoona. Kusapena manama. Sikuti ndiwose yayi. Sikuti ndiwose amanama. Ena amanama malingana ndi kufuna kuti anamize anthu. Pakhala pakumveka malipoti kuno kuti dziko la Malawi pano pakali pano yachitika chitukuko kwambiri anthu kunena zimene zonso. Tamanga msewu wakuti, tamanga msewu wa Edingeni Road, tamanga msewu wakuti zimakhala zimene zakuti akunama kufuna anamize anthu. Tamanga Mombela University ngati kumpoto kuno uzamba kunena za Mombela University pamene Mombela University kulibe kuno ili pa foundation level ndiye makhala kunamiza anthu amene sangafike kuti kumalo kumene kuja ndiye munjira ina anthu ena amakhala kunama koma munjira ina anthu ena amakhala kunena zoona kusoza kuti ngati mneneri pena mathawa ndithu ukometsera ndithu ayi umathawa mwina te zimene mbangu apa wese zina zimakhala zabodza mwina mneneri wa chipani ngati ineyo sindimanena maganizo anga chimene ndine mchiziwe ukakhala kuti ndiwe mneneri wa chipani ka mneneri wa bungwe ina lilonse sumanena maganizo ako umayenera kunena maganizo wa chipani chimene chipani chachita zimene chipani chikufuna kuti unene
ndiye sizingatheke kuti chipani chimakhale executive yambiri mbiri asogole wose basi mnene kuti atenti nameboza tinenza kuti sizitheka yayi mwana zona ndithu umakhala kunena magazi mangobisa hapo information ina kubisa ngati mchira yachi mwina akufusani kuti apa pakuona bwanji apa ndemo unati tikaulula apa tisokoneza ndiye mabisa kama kala information ina yoti mina sina chakukyo bwino mina sina fike pa chimaki yesu ungainene yayi ukainena usokoneza zina zake umadikira kuti information imene ikafika pambala mbanda kuti tindene ndio maana ya information ile soma na ilani inene ndesi kumene sumakhala kubisa kumakhala kuti kudikira nthawi yeniyeni kuti ikakwana nthawi imene jayo nene izizi ndauze atu zakoti alipo amene akuonera yes atokhala mtsikana kapena mnyamata yes amene mwina amati akaona zimene mmachita mukamayankhula pa kanema pa wireless akulankhani kupangani koti mu newspaper yes zokuza chipani yes ngati mneneri amati kumene titafika ngati pati zikuzokhala bwino olomwe naso ambere kumenera tafika pawo ndale ngati mene achita action zitokhala bwino mungamwangize kuti ayende njira yotani chimene chimafunika ndithu ndikudeka ugwirise chinthu chimene uli nacho umvesese ntchito imene ukugwirayo ngati ndi wa People's Party ngati ndi wa UDF ngati ndi wa DPP kandi ndi wa chipani cha MCP uyenera ndithu kuti ukhulupirike ku chipani kandi pa ntchitopo ufuna kuti ukwere zimafuna ndithu ukhulupirike akuone ndithu mabwana chakuti koma munthu uyuyu ni munthu wathu ni munthu wokhulupirika ndio ukakhulupirika choncho sizichedwa ndithu umaona kuti ndithu anthu akuloza kuti akoma mwana uyuyu akugwira bwino ntchito ndiye chimene ngalangiza nyamana chionena kuti tisamathamange magazi kuti lero uli ku People's Party mawa basi waona kuti kwabwera chakuti basi wathamanga wavula kale wakavala chakuti amati mwala wogubuduzika suyanga ndele chichawa chake chamatero koma nene kuti uyuyu ndiye amene tamusankha kuti anenere chipani amakhala kuti akuona kuti munthu uyuyu ali ndithu ndi kuthekera kwake munthu uze nthawi ziwiri yes nthawi yoyamba ikhale nthawi imene inu mmati koma iyi hayi zinthu zidada kapena munakhululwa kwambiri kapena nthawi imene mati koma nthawi yowawa yayi koma somunse nthawi imene iyi mati koma nthawi ndi mbako nthawi yowawa kwambiri inali nthawi imene ndinataya amayi anga imene ndanenera kuti machoka kukabuwa kukabuwa ndi malo oti ali pakatikati pa misinje iwiri uku kuli Lupashi uku kuli Dwangwa River ndiye ndinakhala ngati pakachilumba choncho ndiye kumeneko kulibe bridge yonena kuti anthu amadusako ndikakhala nthawi ya mvula ijayo zimakhala zinthu zotani zovuta ndiye nthawi imene yoyo kunali kuti kulivula msinje wa Dwangwa wazaza usiku matenda kunyumba kwathu waduka amayi adwala kwambiri zinapezeka kuti taolose pa msinje pajapo tinalephera tinakhala nawo pajapo udikira mama wakuti anthu abwere ndi maboti tinanyama kufika nawo kuchipatala anapezeka kuti atani amwalira inali nthawi yoti inandiphuza kwambiri ndi nthawi iso imene inandipangisa kuti mwina ineyo ndiyambe nawo ndale chifukwa naona kuti asogolera amene akusogolera chigawo chakwathu chocho alephera chifukwa kula anthu ambirimbiri amene ayenera kuti apeze zinthu zimene angapeze wina aliyense koma amalephera chifukwa kuti asogolera amene ali malomo sakutumikira zimene anthu akutali akufuna ndiye ine naona kuti kuthekera kwanga kuti ineyo ndati ndakhala pamalo popo nditha kuchita zothekera kuti ndipulumuse anthu amene ali mudera la kwathu nthawi imene ndimene nayiona ngati nthawi yopweteka kwambiri nthawi yosangalala kwambiri nthawi yoti nasangalala kwambiri of course ndakhala ndikuyenda maiko ena akunja ama Africa mundapondaponda maiko ambiri koma nawo chipani chita amayi Alexander Joyce Banda atandisankha ineyo kuti ndikhale mgulu la anthu 10 amene anapita nawo ku America kukapanga nawo za chipani imene naona ngati nali nthawi yosangalala kwambiri yes nachoka kuna anthu 10 kupita ku America kuchapa bia chituza chipani ziwiri zitatu ukuchezako ndithu ndi naona kuti apa ndiye kuti zinthu zakhala ngati simungacha kuchipani cha bibili anthu amachoka chipani pa zifukwa zosiyana-siyana simungacha kuchipani cha bibili kupita kuti kupita chipani zina zonse kuti ndikafune chani ena wakamachoka mafuna chani kulephera chabwino amba mayanga chabwino
mukadzabwera kwathu adzakuphikire njani ndabwera ku nyumba kwanu mvuvuta kwambiri ndirovuta ndabwera kwanu ndabwera ndafika ndili mlendo mfuna ndisangalale mundipikire sima kaya nkhuku ya chilokolo mwathana nayo ngati nkhuku palibe mundi pase chambiko mukaka ujamati sawa miyoko chambiko chicha mundi pase sima ndi chambiko mundikira popo ndino nkhofuta kwambiri eniyo ndiye kuti basi tatana ndine chambiko ndamo kunoja nathawo chitipa nathawo chitipa kundamo kunoja chambiko ile ndiso chitipa ndiwa kuziwa kwa ndi kwa basi imene ndiye timadi akwambiri mosangala mwadero nditu kodi Ackson ndiwo kwatira kwambiri ne munthu nditu wa banja lake ndi ana ake nditu olemekezeka nditu ndi ana ake baba banja lake labwino bwino yes ambiri achipata kamaona matenga ngati osokonekera akhala mwamuna ndi kuti woyenda yenda akhala mzimayi nayenso woyenda yenda chifukwa kamona ndafufusa wambiri fuso limene suti kukuda zimene mwina mungayankhepo bwanji zimenezo zimatengera munthu pene ali ineyo ndine Ackson Kalaire Banda ine ndinasamu kalimira pali anthu ena aso ndi mayina awo ena ndi ena ndiye zimene amapanga munthu zimatengera ndi munthu pene anabadwira ndi mmene ali ubale wanu ndatola nkhani ngota ineyo mwina ndifotokoza naye walapo ine ni mtola nkhani mtola nkhani ndithu wophunzitsidwa bwinobwino za utola nkhani ndi college ya ukadaulo wophunzitsa tola nkhani mu Malawi Institute of Journalism jamati mechi ndi mtola nkhani ndithu ndiye ndimamvesesa ndithu atola nkhani kuti zinthu ziyende tiyenda kuchita tiyende choncho kapena tiyende choncho ndiye utola nkhani waine ubale waineyo pakati pa atola nkhani ndineyo ndi ubale wabwino ndimaona ngati ndi ubale wabwino mmajamikira nkhani fe kwambiri ndimakhala nthawi zina amakhala kuti akunena zonama ndiye timatengerana kuti iyayi ayino asamu apa yes owonjeza munthuyu kuti ayapa mwaonjeza sizikhala choncho yayi bwanji tipanje choncho apa amakhala professional osati nawe zina zake simwanjira kuti ndi munthu ndaiza amafuna kuti akoteze zinthu kuti mwina zikhale ngati mbali yake modelo komabe ndithokoze kwambiri kuti atola nkhani ya Malawi munomwe amathandiza kuti apereke uthenga kwa Malawi wabwino koma kuthokozanso kwambiri ndithokoze Her Excellency Dr. Joyce Banda chifukwa nimukuziwa bwinobwino kuti ndi amene analola kuti muno Malawi mukhale makanema kapena ma station ambirimbiri a television Times Television tikunena pano inoyo inapangidwa kuti ikhale kanema inavomerezedwa ndi Her Excellency Dr. Joyce Banda mu 2012 atangolowa mboma mabungu ambirimbiri ama ousamawo pamene sana akanidwa ndi chipani cha TPP tamaliza program koma nomwe nandisedatero ndimafuna kuti ndifusefuso ili lona kuti nthawi zambiri anthu amanena amayi kuna kuti amanyamuka ku State House kupita kuchitipa ukagawa ng'ombe ziwiri ng'ombe zitatu pamene cost ndi ndalama zambiri zinaona kupita kumeneko kusonyeza kuti atizimalephera pamene kwa amayi amanyamuka ukagawa ng'ombe mwati ng'ombe ziwiri kapena zitatu apopo sinisana nanu sinigwizana nani pali anthu ena amachoka kuno kungochoka kunoko ku State House kusanjika kupita kuchitipa kwangopanga msonkhano chape kupanga msonkhano wake ndiye pamene popo wokhoza ndathokoza bafuna wote mulena ndani anthu amaya network yokuzana ndi anthu apa grassroots chabwino anthu ambiri pakali pano ndi feedback amene anagawidwa ng'ombe anagawidwa zambiri bizoto zija panopo zakula panopo akuthokoza kufuna kuti aonane ndi amayi ndikupatsani tambula amadzi ndi momwe tathokoza kwambiri zikomo kwambiri ndikupa tsiku lina tikidzaonanso program ngati omweyi mudzabweranso amakandipasa nthawi pang'ono chifukwa pali zofuna kuti tambasulena ngasiya pakhala ngati mwaduladola ineto ndine chikhulupiriro kuna kuti madziwapo ziwiri zitatu zimene mwina simmadziwa zokhudza Ackson Kalaire Banda mudzakhalepo tsiku lina pomwe ndidzabweranso ndi program ina ya tikudziweni dzina langa ndine Sam Kalimira pitizani kuonera kanema yotsogola kanema ya Times